Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kembali dalam channel Lahji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Di mana pun kita berada dan apa pun aktivitas kita, semoga kita meluangkan waktu sejenak untuk menyaksikan video ceramah yang semoga bisa menjadi ilmu yang insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video ceramah tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, serta perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita yang mendapatkan ilmu dari ceramah Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, alangkah baiknya kita melantunkan zikir dan salawat di dalam hati agar apa yang kita dapatkan hari ini dan apa yang kita lakukan hari ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita bersaksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwan fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasita rupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya. Forum Komunikasi Masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai, engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka to makkeda tania umuru itambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, enaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai mematti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Ya, jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umurutta, kemudian yang kedua, de to napaja narampe madeceng padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, story ini. Satu. Kita pemaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ nih. Oke. Jadi, jolo, taleng malah ada sedih. Ini semuanya, wah. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang, okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Nasaba iyatu sikkiri e, iyatu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu to panrita, engka to panrita loki wette siruntu, illauki amalan, illauki zikiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan, termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikiri narena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso, tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma ya makkokko aku millau te barakka memang foto. Jadi masalah. Barakka, nasesas barakka, barakka. Ini dia mapfoto. Ini jadi masalah. Jadi, iya tu ilalang agama dua memang tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iya ko engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikirina, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbu e membutuhkan juga makanan. Membutuhkan di otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, ina tu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbu e untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparang pede mega gagana, te pede mega susah. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona, jokka dia memang tinro matanna. SMS pole ni Telkomsel tama na liwa selanna nasa itu na tapagi na oto. Dia memang matinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenang-senang. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Nah, iyaro yasengnge atenangan, de nulle melli. Iya ko kesenangan, wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokka-jokka Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyana tu namake ka mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natenna apa pinadinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. Dia tu kago kodi. Iya. Oh, napasamana gulawanna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkada mega, mega keganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi taseng aleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ini tete makkeda engka ulaweng, rewe matu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa gitu. Iya. Tapi dia to kago ko dikasih. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di sini. Sebenarnya kan huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala, napatennang ati. Iya. Tapi iyaro sikiri aku de to na sembarang. De na sembarang. Apa namutu ayat Al-Quran iya satu sikiri. Inna a'taina iya sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasanya zikir apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Aja gimana? Iya mi ko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania zikir. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe ri pole Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu iya tu tau de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Subhanallah, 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 lalu supaya itu gak ada sisebbu. Itu kan jadi masalah. Walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre, narekko ibala itu nama lunra. Coba digawe. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturu malaikae, de tu le jama metta ko de namakanja teppae. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de panaccanne akacica bilang-bilangnge taddenna ni. De na cakkarudu, matinro. Pas ko cakkarudu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro, itu de na tau cakkarudu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tau. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumat. Iya nenre pakkatoba ku mimbar de, nagalullu je mata na maka pajjamui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Woi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang ada di cakkarudu lettu subuh. Ini itu makanya tadi ya. Iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabarang, iya ko engka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabir." Kanyo pasengngi, Bu, aja na to ko masigi mangaji. Tabawa lo bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka nyonrona, bolata itu meli barakkaki. Sempajang sunnae, tabawa lo bolata. Aja na ko masigi tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi nasaba okui masigi massempajang sunnah. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja mupacajiki burulongi bolamu, monroi ba matinro siba monroi ko tu monro ba. Parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi kan onroi ni malaikat. Ini bolata, Pak, ditonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan? Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan? WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jin lalu ke kamar. Kan begitu. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Diruqyah berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko dua pergi malasa sika. Namun sionroang memang ko setan. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kan dulu saya nggak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan nggak masalah. Cuma kami tahu pada itu maka perlu hati-hati. Nasaba ya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi aku massempajang ni ko kamar pekon. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu ya cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, dia kan pada tomatoa tadi lo ka WC na, kemudian na bolana maka bela. Nah, ka bola aja mi bola. Ya, puma kok ka ko di dalam kamar aja monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja natasappai ko mega lasa makaleleang. Pa mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taro, nasai pura memang sia lalu kiro bolaku. Nah, ale lasana. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangngi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya to ribaca. Nah, de itu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de itu gaga-gaga jama de nakkiappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting sampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat tak bagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, sebab kami tahu hadis Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kami metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi to mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Jadi ko oroane tapunnai sabarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balig, dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anak tadi pernah balig na mati itu anak wali istilah tadi. Ya, enggak tahu, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalli waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de nappa baju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalli waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de nalli waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setang, maka pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balig meninggal. Engka jaminan natama, makanya nappa mancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki. Iya, kuncinya magampang ladde. Iya, ko engka anakta mate, depa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnai. Selama dia pernah hidup. Iya, namo narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikai supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Dan kalau dia tak mampu, tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Di mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena appona, nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, Pak, engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ide wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidakkai anakta, massikkiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalang ilolongeng. Iya, de tania untuk idi, na amalkan untuk alena mi, tapi malolongengi. Jadi biasa syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, ina tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nasempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro, loro masessa. Yo, pokok ciddi mi, ciddi dua mi, ciddi kilo, ciddi gimpe de ga. Makanya di situ. Tapi ya kui de gaga bija-bijatta, berharap enroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiasengngi anak angkat, de namo mutlak maka de bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya, begitu. Namo de tawwa lo bolata, tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tama sekke. De sisa kabubuana tu ko tau manang nama sekke. Iya. Apa ni kami millau doangengngi. Anak e lagi renungang, makkeda to panrita, iya ko wija-wija murenungang millau doang ko buta ciwali ko. Iya ko tau laing murenungang buta rapa ko. Itu istilah. Bettuanna iya ko anakmu murenungang balu tentu tau. Apalagi ko tau laing na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sija'na te nallupaiki ko to mate, Pak, punna de gaga to tajampang. De ni engkalinga curitanya tu te kini tissengi kada maga sija'na yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu, Bu Haji, ya, Bu Haji, Bu Haji. Ya ko to mate de naga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro bolana dua empat de gaga melo. Ini matanre siwenni nasalemmai, nakabungiki ko monro. Iya, makanya aja takkan napuji ka lakkaikku, ya napuji sani makkokkoe ko mate masa de nabbaine. Tuoki lagi madang melo mabbaine apalagi ko to mate. Itu begitu. Iya. Makanya tapassadiangangngi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi nilai ase kan. Iya. Upi di malolo ka dua mo kali to mate malolo to mate matoa ya bangsa nanti di temu ki mate malolo. Kamu tahu nih. Ciki minta tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan dengan kabokota. Iya. Apa iya ko degaga boko tu manrasaki. Maka dah kau nak ini kare mali standar aja, aja tu mabela makkutana, ini paham agama. Setiap bulan lo mappengajian. Engka siaga tasiareki burukna tomatoa lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa na masih ada kubur botting baru. Akkadua mi kode nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao massiara kubur sitaung, apalagi anak tadi napahang. Maga kira-kira. Kada bija-bija tame tarenung, iyana ruasa mana makkeda ko bija-bija renung buta ciwali, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkeda cappu kiri cappu ni diko madega meka malian meka malian. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada latuni, ma SMS mi kada kali kirim mata. De mewa na nangka talipo makkeda maga tu madisi-disi muki purani ga manre de toga tama de nangka nakutana tuki ya apalagi ko to mate. Kenapa lagi? Masa itu batu, Pak? Ini aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apita ko tolo botting lo aga. Tunjukkan. Tau malaseng. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo ta pasilapo lo, ta masa ko mate, nabi di munri itu male. Kamu rasa? Iya. Pak mega ji tau, Pak, makanya lihat. Melo massempajang. Iya ko malleppa, ite malisa-lisa apa maka sori. Napake lo malleppa, pura malleppa, te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la, iya masa-lisa apa nakadikang itu napake. Padahal dia malleppa, orang dia sempajang sunnah. Nah, apa itu deh? Iya ko memang sempajang sunnah, iya lo masori napake. Lo malleppa, wah. Pattareppa juta sali sabana nalli, ko to pa Surabaya. Oh, ita ko kemana rida-rida, apa dilutu-lutu, kemana dipake. Ini jadi masalah. Pake lo massempajang sunnah nih. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabila ko lamarina. Dan kalau massempajang parellu, lah, ya mau kan ikan itu dinapake. Maka lebih ko jitu. Dengar. Kadang-kadang kan begitu, tapi itu kagak kok dia. Ada tuh butuh? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana mati. Usahakan aja nabebankan. Iya, aja nabebankan. Betul kan aja nanti masalah pakaian aku suruh munri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana weddingngi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di Palapakar Roma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan. Jadi, purani manre daging unta, nangka daging unta tasili ko isina pake sina maggoro. Rewe lo bolana, dara'na teno lo mappasilesu. Namakaleleang sedding iyaro, leppangi sapi di Palapakar Roma na tena nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iya. Jadi Palapakar Roma ni. Aga pa ini cappa lokana tela bawang. Tau loka iya bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lo pasare maccoba lasse, coba mana lettu cappa. Begitu. Makanya itu kata memang coba ko dena wedding alang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapala limatta. Kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malang aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro gaga napassala memang iyaro wedding coba. Napassala, de napasigaru, sigaru nabalu. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru dena wedding alang alewe. Ipappala di rumah makkeda talena de ucoba. Talena pajappura. Makkomoro bateta maccoba? Lo mapeddi ulu. Bagi teman-teman yang baru bergabung di channel Lahji Bugis, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan info terbaru bila ada video terbaru dari channel Lahji Bugis. Dan buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Yang ingin membagikan video ini, silahkan bagikan di media sosial kita semua ataupun kepada kerabat-kerabat kita. Semoga mereka yang menyaksikan video ini bisa mengambil hikmahnya, dan semoga kita bisa mendapatkan percikan pahala amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal pada makkedaki tu massempajang moka, Ustaz. Nasaba termasuk ya anre de na makanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kata? Biasa. Lo mappengajian dua kotak, nala cidi nasa, nama silakan cidi nasa, meka parewa cidi. Cidi mi halal, tapi engka cidi haram. Ya, ko nanre bija-bija itu macam masalah mataro. Tantu balu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenni itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, cidi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkullei. Aja lalo, aja lalo. Anu hara tu. Nah, iya ko 40 essona, 40 wenninna de gaga. Iya, iya, wa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iya ro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lao umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 12 essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna lolo sempajang, maka kira-kira lettu rewa diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pamina tau padena jampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi, kutapati kayak makanan mati, jangan aku nabetta maka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya, aja naje na anak ini nama kokoe. Ando. Adepi gaga itu pole manessai memang pole harang, kan jadi masalah. Iya, aja ni bicara makin. Anu manessai memang. Ando. Iya na subahat e. Betul na anu tu maggari-gari. Iya. Nah, makanya biasanya anu harang, kan itu harang itu apa prosesnya, Bu? Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesnya. Ya, ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, sapna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iya balu-balu takang ini punna. Tapi ibalu dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nuta, makkeda, 500 sabbu menjadi tubuh lukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada ini na dapi modalana, depa kau saro. Bisa kami made tena saya taro ni, pada taro ni. Padahal 50 bisa kuna saro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Mai kan? Iya, tapi dia tuh kagak kodi. Iya. Maka kamati mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbaraka balu-balu ta balu nabiki. Nah, iya Nabitta de nakana rogi mabbalu. Ya, ko engka paccarama makan mabbalu rogi Nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi Nabitta nai dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena Nabitta mabbalu, iya Nabitta mabbalu, nappa modalana, nappa nasuro te pasaroi. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekai, siaga modalana. Makkeda, 10 sabbu tu walliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasarona. Ko makkeda, 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modalana ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sebbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sebbu, berarti modalana 600 sebbu. Iya nengka tau makkutanani, siaga wajutta kada 600 sebbu tu modalana, ko meki malai siaga tapassarongnga. Makkuamiro. Oh iya, tu apa dia barakka? Iya, engka mabbalu makkoro, Nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tau malengngi. Yo, wedi kato dia miri taja, bai, wedi kami kalau siapa, wedi kami ya, wedi kami sekoe, kan begitu. Makanya napa makai ka? Napa ko pun nasala, pakala sika, tau kalasi na itu. Ina kada pakala ka, tau kalasi na itu. Itu kan begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga. Mabbarakka ko len. Iya. Pak itu biasanya nu mabbarakka, de tona tania to egana. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko miki mite sengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Dah, engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, naiyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sebbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero tau misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Olengi contoh supaya masih kita paham. Engka tau, Pak, 10 juta gajina siuleng, tapi anakna malasa, kenna peddi ulu. Iya na tania pabbura 1 juta nanre, de na mainga. Tapi engka to anak-anak, cidi tau, mahonor mi tomatoanna, 300 mi sebbu gajina siuleng, nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu, de ko Panadol mi panre, namo nanre lima papa de to napaja. Iya na tania obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 je ro sebbu gajina siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Babu. Biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Issa je magampang pole dia, magampang to cappu, bisa kada aga pole cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabbarakka, iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti tarasakan aja nana ya, tatanai ini na rana-rana perjalanan ta nama coani itu. Nama pamulai pura ki botting la tu makkeda, nerissa tu makkeda. Aja na ustaz sialo ku kada maga-maga makkutana, nerissa semua tu paham. Nah, begitu. Nama coaki naiya. Begitu. Makanya dilakukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasaba wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega gaga welli, mellika bakoro, mellika anu, mellika penne, mellika iye, magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, de sakalaga welli nacappu. Anu de nabbarakka itu. Lai bukka rame to pe carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taro dalle, tena magampang. Natutu bawa pengeluaran yang wedding nonroi massu. Di loki pasai de to mabbalanca, Pak, main apa ki manu naka sahabat tu, weh, engka tianu, engka anu tala he, de na to mangelli. Iya. Iyo poko anu de nabbarakka, nappai mamotoro lai cope memang ni. Tentu, maka. Iya. Koslek ni lampue, mabbettu ni tarapoe, maga mani tedde ni motoro'na, mallaga ni anakna, malleppo ni anakna, semua diongkosi, mage ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawang ni iyaro, anu tama ko ini, insya Allah salama ki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalai. Namo maga ripata sempajang. Pak mega tu nasede tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Man, maji nangka aga ji musappa ko loko galungnge, makkeda massappa dalle, ko ji yaseng sagilingang itu kapang. Maneng ka dalle musappa nappa mallupai malekoi dalle. Mestina mallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Tetap aja itu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara sappa dalle? Kan begitu. Makanya mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai dia ro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Taala mabbicara makkeda tau pasigilingan na otakna. Naiya matorokangi dalle na nappa dia nalakku iya nappa iya rolo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na dia nasempajang. Tapi kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya, iko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lo masigi e jolo, ko mo bola ati apa tajang. Iya, assa motu sempajang ko boleh jam. Iya, iya mi ko to macawe ko ko masigi lebih sikaja-kaja no ko masigi sempajang. Iya, Pak, akhirnya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya akan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda Pak, iya tu te itunu bolana lahi no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikajana tu tolo mabbere jama, Pak. Nappa ki malala lo masigi makke pelani men. Makke Nabitta nigi-nigi to majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne, namo mencari masigi lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magi gue, nappa la haji dan umrah jero. Tatopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko ko bolamu, walekko di 130 juta. Walekko ko bola ciddi. Ai, namo tama jenne siwade ko pitunna masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki ko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Iya mengko toko masigi na batal jenne, nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to apalane itu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mopa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusa ni jenne. Purani pake mabballe ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi purani manonton TikTok ya tutup ya, ya, maka ai, ya, gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga jamaah kan, depi gaga posisi ku laleng masigi. Saf pertama, sibawa ennengnge tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu, maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia pada-pada tu. Iya tu okko monrinna imangnge makanja ladde tu, pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tamaciga ulah ketemu koro mereka baca. Salah kami imam itu makanani. Ahem. Ada, ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, yala mi padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa ya ko meki pancaji hukum, marasaki. Makkeda saf pertama paling makanja, mama to bangun nape masigi 100 meter lo manre. Dua na saf lo monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu monro-monro tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya, ko monro ni ko toko na tu. Iya. Engka to tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang diam di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattomo ko tiyolo barisi pammulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makkeda tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pammulangi ko tarkama pita na lupa tamu taru-taru na yolo ko taru ko, maka tu lupa tau panalolongan de comori engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to mali, mali lalada itu. Iya. Pak, tapi rata-rata tuh itu TK mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata na marejji onroi matinro bola biasa cia matinro matae, iyanatu napaggurung Nabitta paddoangeng. Dalam Al-Quran itu ada, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Jadi itu ko tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnya untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsinya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya tambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampe dua bere selleng. Ko meki tambaiwi, engka to hadis Nabitta, sahabat pole Yaman makkutana, itu nyale padongeng, yaleng Qul Huwallahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani Qul Huwallahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang ko pintu bacai. Okko kamasi kiro tatu, Qul Huwallahu, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu samad. Maka dia itu untuk di bola, tak akan baca di bola, dari minta bola. Begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Aga, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. De' nakasiasi tekko tu monro ko bola. De' nakana marejji dalle. Dimudahkan. Iya, mana ro tabaca, apalagi ko bolata tonri massappa-sappa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke bola. Oh, itu maka jalan. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya. Jadi ko kaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sebenarnya kan tahu tuh itu orang yang ada di dalam. Ya, mako kadi nakada, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kenapa? Lo, alaikum. Alaikum. Engka lalo makkeda alaikum. Iya, de' nala nasa ya. Kata dia. De' nakada waalaikumsalam, makkeda ya. Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Pak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup dibaca, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba, ya, ko poleki makko mappangajian, masa de' nacurki jin. Poleki pasae, nappa ni. Poleki makkabbe roppo, nappa ni. Setiap jalan dari sawah, dari kebun, pasti nacuriki. Nah, iyanatu supaya de' natama ki laleng bola, iyanatu ampe suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu pa engka doa supaya de' nitaki jing, engka to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de' nitaki jing. Iya, meki cemme engka tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kamana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Pura massempajang asar, ate tutu jendela aja dibiarkan tak buka, agi baca, sebut nama Allah. Paling makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling sukku baca ayat kursi. Tapi ko 50 jendelata na ayat kursi mana mita baca? Peddi ulu. Begitu. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja dibiarkan tak buka sampai mengeribi. Iya. Ini tuh sampai anak-anak itu dilarang berkeliaran. Ko melo ni labu matanna esso. Yang macala matanna esso, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya. Yo, idi isuruh manengi masuk ko. Apa manengi lari? Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setan. Ini jadi masalah. Dan itu banyak sekarang, Pak. Tidak disadari. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kurang tuh nama apa, Pak? Pak, dena nagaga bempa pada riolo tu. Riolo mi bempe makkokko akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian, yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat, kemudian yang kedua perbanyak istighfar. Tapi kayak istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Ini mani meki baca astagfirullahaladzim dia jumato. Astagfirullah dia jumato. Iya mina salah ko makkalaki astaga, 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 astaga. Tuh. Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aleta ni bawang ini. De pernah tama tauliangi. Ya ko meki patama tauliangi, astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Apa lagi? Maccio manenni ero. Astagfirullahaladzim li wa li walidayya. Taddampengi Puang, nennia kedua tomatoakku. Wa li ashabi, nennia sahabatku. Wa li masyayikhina, nennia sininna guru-guruku. Wa li ikhwanina, ikhwan, saudara, wa li ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iyatu siba matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde ni tilawang ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro, tabaca jo astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi tania iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabi engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam, nabi pammulangnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyako Nabi Nuh aga istighfarna? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanya Nabitta engka to istighfarna. Iyako esso yaling ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna esso. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. To? Tapalamo to? Betul. Itu aja dihafal, insyaallah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummaku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni isi suruga. Ya, ko baca ko essoe na to mate tu essoe, ijamin isi suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessani jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedani ijamin. Ya ko mega dosata, metta ki ganrusu. Jadi jangan paham makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada itu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mopa lade tu, Pak. Nasaba ibangungang bola ko suruga. Tau mopa lade tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang, yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Itu makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipattamai suruga. Tapi kan sempajangnge buka pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangnge. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo napura salawat tabaca. Makanya tomatoatta dulu na maknai ladde tu salawat. Pak, engka hadis Bukhari Muslim. Hadis Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappujinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokoknya yasi pappuji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarkan tau panrita, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka gaga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah, makkeda de, assalawat ko jolo tu. Onro to na Pu Imang oto danni nelli, menre Pu Imang malokko ni mabbarasanji ko riase, makko, Pak, de nakalangi ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko siddi makkoro kapang. Iya. Imangnge na iman. Apalagi ko itu tau malampe na tau matoa to na kasi malokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangun bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Magi nasaba dia takut, makkeda aja kamma lebih upoji bolaku naiya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Ya toh? Botting baru, maladde pa ko botting baru. Matakko nia bottingnge, tudang siesso be, mabbarasanji siawenninna. De itu nakalai, ko de napabbarasanji, nasa de abbarasanji ko jolo. Magi, supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Nah, makkiro, engka gaga nadupa mabbarasanji, itu gimana Pak Bu? Bahkan ko mau diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, de pompoji Nabitta. Iya di manenna e, pegai memang ni salawatta. Yo puji tau makko, namo 100 ni. Yo puji makai cocok ni, banyak memang. Suruh memang salawat. Minimal 10.000 nabaca gitu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawat, naiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nah, magampang mo salawat itu. Tulle mo baca 10.000 siesso to? Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya. Iya meni baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Nah, ko 1.000 itu 10 mi siddi menne. Iya. 10 mi siddi menne itu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne itu na 1.000. Tabaca ni gare 1.000 sebelum subuh, 1.000 ko pura massempajang subuh, 1.000 sebelum loro, 1.000 pura massempajang loro, 1.000 sebelum asara, 1.000 ko pura massempajang asara, 1.000 sebelum maghrib, 1.000 sesudah maghrib, 1.000 sebelum isya, 1.000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, makanya galak dia tu ustaz, 1.000 napa deh? Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 asara, 200 mangaribi, 200 isya. 1.000 ni. Makkeda namu iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko asara, 20 ko mangaribi, 20 ko isai. Makkeda namu iyaro mega to. 10 na. Ya, ku iya tu 10 marajimmu pemati bawani. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung loko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekka. Usahakan setiap rezeki yang diberikan kita sedekah. Apa iya mitu niyasa te tau kanja ko mawessai. Iya ko passempajang ni te yangga ni tau teppa. Ina passempajang maseke de siga bua-bua ne. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tetap tuli yangga tau kanja. Wih, kanja patiang pada de nassempajang. Iya. Apa maseke? Jadi iya tu nakal tepate te ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppa, assempajang. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppa tapi de niangga tau makanja. Pak liwa ikeddina. Nah itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke cecet tu. Iya. Nasa sekke patian pada liwa iya alena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisimseng bawang, lasuna. Itu lasuna de kaisana oli mamessang, ampu mani tangan. Itu gara lasuna cala. Talalle ni gare tanah oli maneng. De tu gaisana tu ampe ko makkeda te bawang, anu de gaisana. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng di tengahna, wih ampu namanya. Iya, ina riasa bawang, itu ampe ko engka bawanna ustaz bawang, oh maka jadi itu ustaz lasuna. Sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang de ga. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passidekka narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedalleta aja je tamasekke. Makkeda, magi de tadi naseneng aja makkareso. Coba kita nawa-nawa ini. Aga karesomu nangka dallemu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamoti ga pabbalu, magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifaki, iya ko tasabarkangi, tette natambaiyangi. Tapi iya ko de talabberengi, de natu natambaiyangi, napalette lako tauleangi. Pada mi itu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya, le, di naisuro mabbagiang, na de dabbagiang, de naniele pe mangitu rasa makalasi raja mana moling. Makko mati itu sitongenna tim sukses na matoke itu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip nyokko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya mi ko de tabberengi, napalette tu. Makkeda idi na amanah ya tau. Sappa tau liangi ni dalle. Makanya de tu gaga tau, Pak, tau sogi mabessa massidekka, no asogirenna tuli tattamba. Tapi nangka tau sogi de najampangi sakka natitai bangkaro mate. De nappa manarang lokko bija-bijana. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka laloi. Buktikangi makkeda de, uwabbere memang. Bahkan makkeda Nabitta, aja mumaselang, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaselang. Nah, iya mi itu nia punna gaga ko pura abbere, iya ko idi ma ko ide punya abbere, dia itu nia punna. Itu dari orang parata. Iya ko engkai takkatani, dia itu tamawa. Kan amanah. Tapi iya ko pura tabbere, tapunna itu. Ina tu nakkeda harta tidak dibawa mati. Cocok ni de metong bawa, ko mappunnai, tapi abbere ni gare tanu mappunnai. Ina tu nakkeda iya depi napengka, iya ko engka itu depi. Itu maksudna. Salama takko mopi limatta monro lawangnge, de tapunna itu. Apa ko mati, bene monre male. Apa mero? Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Mana kadang nggak punya masih senyamana, nasa ko nyameng panya mata silappo ulawanna. Iya. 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 Pak mai kai make ketemu makoro, Pak, nasekekan ni tiga ro nang kagaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasi pulu melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke ladde tongeng itu. Pak, namo si tiga rona nasekke katto. Makkedai gurutta, iya ko macinna ladde ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna molliang doriang, ya aja na doriang melli. Lao melli Pop Ice rasa doriang. Aja mau pasi lempu tiga ro. Iya. Iya. Apa mega tu kan nasekke kan alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodang, iya tiasengnge na tau malempu tania tu tau mitte gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu iya tu. Kega sa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, iya sedih tu makko tu. Wih, kanja perlu dorian nate, isi aga dorian nasa 100 sok, sui, sui, padahal 1 juta dina perikanto. Iya. Nasekke kan alena tu. Iya. Makanya maka di gurutta ko de mulle melli ro doriang isi di lobano sapa Pop Ice rasa doriang muinungi kada pasi labu tiga ro. Iya kan? Pak Guru kecil. Kalau begitu. Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada meto ko kagage sarena to cakkaruddu, pappisaui, loki matinro. Aja ni selesai mata, mata pakai itu tuli maka cakkaruddu, cakkaruddu langsung, wih, na cairi matana. Mabalu, ko to panasa, tuli warepana to pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tila to makkoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makkere-kere, macairi maneng tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijana lebih. Iya, setengah ini telu. Ini setengah telu. Kemudian saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya, kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapa makaleleang. Iya, ko tulle kapa madeceng sininna kai pasti. Degaga. Kata paki, saya itu punya prinsip sederhana. Makkadaka iro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalenga anu maja. Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa dia kasih yang tidak bagus? Jadi, kongka gaga poleki, na de namai kaja atas di makkada tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma de mitissangi makkada ero lebih makaja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase na maraja paccarina. De na mungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napoji. Itu aja kuncinya. Makkadaki tu kapang, ai maje pe na de na sesuai sibawa. Tidak, demi tu tisseng. Engka aga-aga nataha Puang Allah Ta'ala supaya mage tidak merusak untuk kita. Mage ga tau makkoro, Pak. Iya, wettunna mammotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi, sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de menre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mammotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka to tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud. Toi manoto mi basi netro. Itu mana urusan, mana urusan, ate kejang mau padi watangku Surabaya, mau padi do cilina, apa, apa, ha, benita. Padahal ke laki jamba-jamba di nisseng. Iya. Ini semua urusan ate, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, mau tu masuk, subhanallah, subhanallah. Mati maccanring lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepada-Nya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana ya, Pak, ya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Paling kong kai anakta, makkeda itu natulu kiringa di, de nengka nubba, de sisa jalengi di, engka di pole, kada, iya, pape muangka ko de walekko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki, dia lupa. Tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massempajang, Allahu Akbar. Jadi, engka pasti nggak? Iya. Tapi de to gaga ko di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita. Semoga kita mendapat amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.